Molah. Wih, cik. Nyambung ten angkat né. Taran lu ada di cicing itu pasti lu ngliwat. Eh, lah, lah, lah. Bisa depak lagi dini. Ini, Gus. Uling punya dua lagu, Cek. Sorry, sorry, sorry. Sing tepuk. Sing tepuk awaké besan dini lah. Sorry, Gus, sing tepuk, Gus. Amun udah kejeran-kejeran duang lagu, bawa ke dini sih. Kenapa, Cek, ini? Stres aké, Gus. Jek terus stres-stres kenapa jani ini? Aké nelpon cai lah. Aduh, Kijen dia nelpon. Ketelpon cai ini terus nyambung-nyambung tapi sing ada ngangkat, Cai. Simpati, Mas. Simpati nih. Patah. Simpati ini udik anu, Gus. Mau belajar online di rumah. Wih, dong tawang aké, Cai, terus betawang sing nyambung kan ke SL ya telepon di balik. Eh, bana nyambung karena ya ih cing mola sombong tuh jadi di artis muntu dan ngurus ge muntu. Cai takut kelet, bantas nelpon ke SL kejap deh memastikan raga cai sing nyak. Mungkin ini gumi gerit, Cai, ya bisa aja maju mana aké nelpon ke XL ben. Udah cai baik. Ku sama senja gitu lah daripada aké Cai bedikin berpikir negatif jak timpal, tawang cai kadang timpalé ke kéné. Kenapa cai sebenarnya? Timpalé bantu nih cai berpikir negatif. Kéngkén sebenarnya, kéngkén sebenarnya nih. Aké ke pulang kampung terus aké bolak-balik kampung ya nih. Nak kéngkén lah. Tadi mesti ngaba takilan kéné mesti ngaba dupa cai karena di juru terang apa kéngkén. Nah, kéngkén, kéngkén ada masalah apa nih lah? Cerita nak ya timpal cai. Bapak naké gelem, Gus. Bin gelem bapak. Oh, kan ngalih balian aké jani. Gelem kenapa deh lah? Basangné pesah, Gus. Wih, bisa gitu? Nak kenapa lah nih? Baru ke rumah sakit besing mempan jani ke bat Bali kali, Gus. Adi bisa besah gitu basangné kenapa lah? Sing nawang aké, Gus. Saké ke rumah sakit be 2 minggu sing BAB bapak naké, Gus. Wih, saké aku bat Bali jani aku tuh. Kenapa lah nih? Kayaknya ceritanya adi bisa gitu. Suruh main biliar ya, Gus. Betul bang main biliar. Temen ti main biliar. Wih, cicing adi bisa main biliar basangné. Oh, Gus, aké sing ngerti. Aké denger-denger info, timpal-timpalné dueg sajan nyetik, Gus. Adi bisa, kéngkén maksudnya? Ngerti aku, Gus. Ayo lah. Biliar. Oh, nyetik. Tapi semuti mulai di bulané matanya. Eh, lah, ada di dalam apa?